paix à ton âme, Marie-Jeanne. Tu sais, tu vas nous manquer. On n'est pas prêt de t'oublier. Ça fait de la peine que tu t'en ailles. Mais c'est la vie, vaille que vaille. Paix à ton âme, Marie-Jeanne. Au paradis des petits troquets. T'auras ta place dans les premiers. C'est sûr que tu vas. J'aime bien les toutes ces Le grand poète chien nous montre le chemin, et nous sommes ses chiots, et nous aboyons aux lunes. Lune vierge baignant de lumière pâles et bleutées, les dunes de nos désertitudes, éclairant comme lampes de chevet, les lunes dévirginisées dans nos lits échoués, comme après une tempête. Nous aboyons aux lunes glacées de nos solitudes fédératrices, qui nous font nous reconnaître. Les poètes. Mon ami Pierrot, garde donc ta plume, tu vas en avoir besoin. Les lendemains se désenchantent, les humains déchantent les chants qu'autrefois les chantres chantaient au cœur des églises. Les cœurs de laudateurs ne sont plus qu'orodateurs, et lorsque dans la fente, tu glisses ta pièce, ce n'est que de la fiente qui se disperse. Là où coulait le lait, génisséen de yo, fleuve maintenant le foutre des taureaux, qui te gicle au visage, le résultat du pompage de l'homme exsangue. Nous crions nos errances aux clochers dégirouettisés, qui nous font nous rassembler. Nous, les poètes. Au désert des dunes de sable noir coule une abondance de désespoir, comme une ville lueur de réverbères au gaz, empuantit l'atmosphère et se répand sur les trottoirs de la ville dortoir. Au seuil des portes des immeubles, des cités foutoirs, règnent les cauchemars lorsque la nuit, en silence de l'espace, lorsque la peur encage le locataire, lorsque l'ascenseur s'arrête entre deux étages et que brille par son absence le petit bouton d'alarme. Nous volons au-dessus des marches dévolées, de nos escalades désespérées, qui nous font nous essouffler. Nous, les poètes. Les poètes. Bravo. C'est un texte de Patrice. Fiante, continent obscur s'offrant en friche aux aventuriers alchimistes de l'esprit. Déesse hindoue du temps, je terrasse l'ancien pour laisser naître le nouveau. Je suis la vie, je suis la mort, à la fois création et destruction. Je suis la mère nourricière, l'initiation et la libération. Je suis tes peurs irrationnelles, ton impuissance. Des rivières sombres de la femme à l'anima de l'homme, à la fois sorcière noire et jeune fille innocente. Je suis aussi laide et menaçante que bonne et gracieuse. Je suis le vide, je suis le plein, le bonheur et le malheur, la connaissance et l'ignorance. Moi, Kali, je suis le monde et l'énergie primordiale de ton drame cosmique. J'ai été appelée sur Terre par Shiva, car seule une puissance féminine pouvait vaincre l'indestructible démon Rakabija. Chaque goutte de sang de cet hydre méphistophalique faisait renaître d'autres puissances infernales. Je dus alors boire toute sa sève monstrueuse et en laper chaque goutte empoisonnée jusqu'à l'anéantir à jamais. Je terrassai le démon, mais je devins folle, emportée par une ivresse féroce. Je me mis à danser sur la chair de ces cadavres. C'est Shiva qui me fait revenir à la raison pour ne pas détruire tout l'équilibre du monde. Ensuite, j'ai dû digérer le poison et par une alchimie de l'esprit, le façonner en élixir. J'ai pu retrouver le chemin car j'ai su transformer le plomb en or. C'est de moi d'où le monde prit sa naissance. Je suis Kali, bleue nuit, comme l'infini et les profondeurs de l'univers. De mes 4 bras, je donne
mais aussi j'extermine, car nul ne peut échapper à la puissance du cœur. La pierre posée sur mon front est mon troisième œil. Il est la porte sacrée du monde intérieur. L'éclat éblouissant de mon épée te rappelle ma puissance. Car si je te fais peur à ce point, mortel, c'est que j'incarne le pouvoir sans limite. Ma langue est rouge comme le sang, parce que je sais donner la mort. Mais elle est rouge comme la honte, parce que j'ai plié sous la colère. Tu te demandes à présent à qui appartient la tête que je tiens dans la main? Mais c'est à toi, mortel. C'est ton ego! Mortel, à moins que tu ne le détruises, je te détruirai. Par contre, si tu me deviens fidèle, je t'aiderai à couper les branches de ton insuffisance. Je te ferai voir les démons créés sans cesse par ton esprit malade. Et te connecterai à la puissance de l'essentiel. L'essentiel. Et enfin, tu comprendras que la vie et la mort sont indissociables. Quand tu es sidéré par la peur, cette peur si subtile qu'elle te cloue sur les rails de ta normalité, en dépit de tes désirs si fugaces, qui te paraissent parfois n'être seulement que des rêves. C'est de ton front que je jaillirai pour que tu n'oublies pas. Si tu veux m'honorer et ne pas périr entre mes mains, tu devras mourir chaque jour à toi-même. Chaque jour à toi-même. Mourir à tes désirs, tes ambitions, tes attachements, tes angoisses, tes colères, tes jalousies, tes culpabilités, tes haines. Alors seulement, je te libérerai par la conscience infinie que j'ai de toi. Je te libérerai. Mourir ne signifie pas renoncer, Maman. mais t'abandonner à la vie. Abandonne-toi. Je ne viens pas là pour te punir. Mais non. Et détrompe-toi. Je ne voudrais pas te punir. Mon apparence terrifiante n'est qu'une illusion. Oh, une illusion. Et sitôt, C'est une illusion. Juste une illusion. et tantôt je t'élève, et tantôt je t'abaisse. Si parfois je t'encourage, et parfois je t'humilie. Oui, je t'humilie. Et si je sème en toi le doute, et qu'ensuite je t'apaise, je ne suis là que pour guérir tes blessures. Je peux t'aider à te lever, à te battre et à rugir comme un lion. Et seulement si tu me fais confiance, Fais-moi confiance. je te Non. ferai découvrir. Je te ferai découvrir Jamais je te ferai confiance. le secret. Le secret. Le seul Le pour secret. lequel il vaille la peine de vivre. Le moment présent. Eh oui, tout simplement. Mortel, je suis venu ici pour terrifier ta propre terreur. Je te l'accorde, le chemin est rude. Mais Mais demain c'est carnaval. Texte de Julie Herbert. Ah, bravo. Bravo les filles. Alors, voilà. Vous savez que nous venons de chez Marie-Jeanne, nous étions chez Marie-Jeanne. Je vous propose, après cet instant magique avec la déesse Kali et son associé Fourchon, Kali et Fourchon. Je vous demande de les applaudir, Kali et Fourchon.
Donc, je vous propose, nous allons lancer une pétition de transformer le bar de Marie-Jeanne en lieu de culte. Culte, j'ai bien dit de culte. En lieu de culte à la déesse Kali. Et à son acolyte. Ah, c'était génial. Bon, à qui le tour? À qui le tour? À qui le tour?